chaws zaub, teb zaub nyob rau teb chaws Australia na. Cov no yog peb cog phav xas las na. Ib yim ua txaus phav phav yim noj na, lab lab yim noj na. Nej pom tau tias lawv cog zaub ua zaub teb chaws Australia na, ib tsoom phooj ywg. Nej yuav pom hais tias cov no yog India ntau xwb na. Tus nai tsav no los yog India thiab. Cov khwb phuam no ces India xwb. Nej yuav pom tau hais tias kev ua noj ua haus nyob rau teb chaws Australia na, mloog li cas. Es kuv yees rau nej saib nej pom es tau kawm thiab. Es peb ib yim ua tau phav phav yim noj, peb ib zaug ua, ib leeg ua tau ib zaug noj na. Es tsis txhob hais tias koj los ua kuv los ua ces tsis muaj neeg peb yuav na ib tsoom phooj ywg. Ib yim ua xwb ces peb mus pab nws yuav. Nws ua zaub ua xas las ces peb pab nws yuav, peb ho mus cog zaub qhwv ces lawv ho tuaj pab yus yuav zaub qhwv no, no thiaj tau noj na ib tsoom phooj ywg. Es kuv yees qhia rau nej li no na mog. Es kev ua liaj ua teb peb ua cas thiaj muaj nyiaj. Luag ua no mas luag ua kom nplua nuj na, lawv tsis ua peb ua tau noj na mog. Ib tsoom Hmoob ntsia na mog. Leej twg tsis pom tau kawm na. Ob tug peb tug lawv qab no ces yog lawv cog poob es cog tsis laib ces lawv mam ntxiv rau no na. Nej ntsia li no ces nej paub tau hais tias luag ua noj ua haus zoo li cas na mog. Dav kawg kiag, ntau kawg kiag kawg ntsej muag ib tsoom phooj ywg. Ntau tiag tiag li na. Kuv qhia nej na, teb chaws no tiaj thiab tus tiag tiag li na mog ib tsoom phooj. Nej twg tsis tau tuaj teb chaws Australia txhob tu siab na, kav tsij npaj siab tuaj. Tas kab mob COVID no nej tuaj, kuv coj nej mus ua zog thiaj tau nyiaj na. Ib hnub 120 na. Kuv qhia nej no, cov uas tsis muaj xam xaj nyob teb chaws Australia ces ib hnub 120, ho cov muaj xam xaj ces ib hnub 140 160 na. Qhia nej no mog. Sawv daws tuav kom tau kuv cov lus no, twg xav tuaj ua zog tuaj ua na. Lawv yuav neeg coob coob ua li na mog. Ib lub tsheb tas tawj no ces rau leej, xya leej na. Lawv nyob li no na, lawv tej tsev lawv nyob li no, qhia nej paub na, li no na, lawv nyob li no xwb os. Koj nyob koj daim teb, kuv nyob kuv daim teb xwb na mog.